Muli bwanji nonse. Ine zina yanga ndine Agnes Banda, membala wa Progress Saving Group. Nili pano kuti tigawane nanu kuti nikuuze nkoni momwe tinasonkhanisira gulu lathu ndi zinthu zomwe tinaphunzira. Mu video iyi ndizakuonesani zinthu zonse zomwe mufunika kuziwa kuti muyendese bwino saving group yanu. Chinthu choyamba chomwe tinali kufunika kuchita ndi kusankha zina la gulu, ndipo panali mazina awiri, Progress ndi Success. Ndipo pambuyo potsutsana, zina lakuti Progress linapambana. Pomwe tinali kuyamba, tinaziwa kuti gulu lililonse limene lisunga ndalama lifunika kukhala ndi atsogoleri abwino, maudindo osiyana ndi maluso osiyana. Ndipo tinali kufunika kuyika munthu olungama pa udindo uliwonse. Tinali kwa mantha ndi manyazi pang'ono kuti tikhale ndi masankho, chifukwa tinaluganiza kuti mamembala ena sangamve bwino. Ndipo tinaganizira kuti kukhala mkomiti sikupasidwa ulemu chabe koma ndi ntchito. Ndipo atsogoleri afunika kuthangata gulu, chifukwa gulu sililipo kuti zithangata atsogoleri. Ndipo anthu oyimirira pa maudindo afunika kukhala anthu abwino ndipo opasa, ngakhale kuti asankhidwa kapena sanasankhidwe. Tinaganizira kuti tisankhe mtsogoleri oyendesa bwino ntchito yake, ndipo sitinaganizire kuti uyu ndi wachikulire olo kapena uyu ndi wa ndalama. Koma tinali kufuna munthu yemwe angaphunzire kamsanga, ali ndi luso, obwera kamsanga ku misonkhano pa nthawi yake, ndipo ogwira ntchito bwino mofikapo ndiponso osakondera. Mu zaka zili kubwerazi tizayesa kuti tizisintha tizipasako anthu ena maudindo kuti tione momwe gulu lathu lingapitire pasogolo. Tsopano onererani momwe timachitira masankho. Gulu iliyonse ili ndi atsogoleri. Atsogoleri a gulu amayitanidwa komiti, ndipo komiti ili ndi mamembala asanu. Akumpando omwe amaonapo kuti mamiting onse achitika bwinobwino. Akalembera kapena kuti a record keeper omwe amaonapo kuti zonse za ndalama ndi zolembedwa zikonkheka bwinobwino. Ndi a box keeper kapena kuti osunga kabokosi omwe amalemba zonse za ndalama ndi kuonapo kuti ndalama ni zotetezeka. Kulinso owerenga ndalama kapena kuti a money counter omwe amawerenga ndalama ndi kulemba zonse za ndalama molondola. Onse mamembala a mkomiti afunika kukhala ndi chifuno chosunga ndalama, okhulupirika ndiponso obwera msanga pa msonkhano. Afunikanso kukhala anthu amakhalidwe abwino, okhulupirika, ozipereka ndi osakondera. Atsogoleri a mkomiti amasankhidwa ndi mamembala pa masankho. Sankho ya munthu uliwonse ni yofunikira, ndiponso sankho ija afunika kuyiponya mu chinsinsi. Pamene mamembala akalibe oponya masankho, amafunika kuziwa munthu omwe aponyera sankho ija, ndi kusimikiza kuti munthu amene aponyera sankho azakwanisa ntchito ya utsogoleri. Ntchito ya wakumpando ni kuonapo kuti msonkhano uyenda bwino molondola, ndiponso kuonapo kuti lamulo la gulu lawo ndi olemekezedwa. Wakumpando amaonapo kuti munthu aliwonse akhazikitsa khalidwe yabwino, ndiponso ngati munthu waphwanya lamulo amalipirisidwa. Amaonapo kuti ganizo la munthu aliwonse ni yofunika kwambiri ndipo imveseredwa, ndiponso amakhazikitsa bata ndi mtendere. Wakumpando afunika kupasidwa ulemu monga mtsogoleri m'malo okhalamo. Iye afunika kukhala ozikonzekera, omvesa kwa anthu, ndiponso ofunsa zofuna za anthu, ndiponso omvesa modekha. Kalembera amalemba molondola kukonkha ndondomeko, ndalama mu buku, ndalama za social fund, ndalama za ma savings ndi ndalama za maloni. Ndiponso amawerenga mokuwa ku gulu kuti gulu iziwe ndalama zomwe zinasalapo. Ndiponso amaphunzitsa munthu wina wache wa mgulu womwe angatenge mbali yake ngati iye salipo. Kalembera nolemekezeka m'malo yokhala anthu, ozichepesa, odeka mtima
ozikonzekeresa bwino ndiponso oziwa kulemba bwinobwino. Afunikanso nkhala munthu oziwa kupenda bwinobwino, waulemu ngati akamba ndi anthu, ndiponso okamba bwinobwino osati okamba molumilalumira. Kalembera ayenekera okhala munthu ozipereka pogwira ntchito pa nthawi yayitali ngati akuphunzitsidwa ndi aphunzitsi ngati nikofunikira. Osunga kabokosi kapena kuti box keeper, ntchito yawo ni kuonapo kuti kabokosi kasungidwa motetezeka pa msonkhano, ndiponso ngati akupita kapena akubwera pa msonkhano. Amaonaponso kuti kabokosi kasungidwa mobisika osati kuonesera ku anthu. Iyeyo afunika kukhala okhulupirika, ndiponso nyumba yomwe akhalamo ifunika kukhala yotetezeka kwambiri ya zitseko zokosa. Komanso nyumba ifunika ili pafupi ndi paja pomwe amachitira msonkhano. Afunikanso kukhala munthu omwe akhulupirika, munthu wamakhalidwe yabwino, osati iye yekha komanso abanja lake onse afunika kukhala anthu okhulupirika. Anthu awiri owerenga ndalama ndiwo okha omwe amaloledwa kugwira ndalama zagulu. Amawerenga ndalama zomwe zilipiridwa ndi ndalama zomwe anthu akongola kuchoka pa gulu, ndiponso amaulusa kwa akalembera ndi mamembala onse ndalama zolinga zolembedwa mu buku, ndalama za social fund, savings ndi ndalama za maloni zomwe mamembala a gulu akubweza. Posirizira pake amawerenga ndalama ndi kuulusa ku gulu ndalama za social fund ndi ndalama za loan fund balances. Afunika kukhala anthu owerenga mwamsanga, osimikiza powerenga, odekha mtima ndi ozikonzekeresa. Chosatira, gulu ifunika kusankha iwo osunga makiyi. Posankha anthu awa, gulu sifunika kukhala ndi masankho ayi. Mamembala okha amasankha posusana bwinobwino kuti ni ndani omwe azasunga makiyi. Samakhala mbali ya komiti ayi, ndiponso safunikira kukhala abanja imodzi. Gulu imasankhanso umodzi kapena awiri anthu otchedwa ma video librarians, omwe analandira maphunziro apadera mogwirisira ntchito ma video kuchokera kwa aja aphunzitsi. Amafunikira kupezekapo kuti alangize mamembala onse ma video aya ndi kuwapasa mamembala kupyolera mu njira ya Bluetooth kwa aliwonse omwe afuna ma video aya. Amafunikira kukhala anthu omwe ali ndi mafoni omwe azakwanirisa kulangiza ma video aya kwa anzawo, ndiponso aziwa mogwirisira ntchito mafoni aya kapena zina zace zosevenzesa zotambirapo. Pokhapo mutamvesesa momwe timachitira masankho, aphunzitsi amaleta tumathumba tubiri tosiyana maonekedwe. Pa udindo uliwonse pamafunika oyimirira awiri, ndiponso membala aliwonse angasankhe munthu wamafuna kuti ayimirire pa udindo. Oyimirira aliwonse amapasidwa kathumba kamaonekedwe osiyana ndi kathumba kamzace, ndiponso anthu amauzidwa kuti akumbukire kuti kathumba kalikonse kamaonekedwe osiyana kakulangizira uja aliwonse omwe afuna avotere. Ndipo membala aliwonse amauzidwa kukumbukira maonekedwe akathumba ka munthu omwe afuna votera, ndiponso tumathumba tumayikidwa pansi kuti membala aliwonse aone. Mwa ichi, membala aliwonse amapasidwa kamwala ndi aphunzitsi kuti apita akasankhe mwina mwace kuvota. Kamwala aka kamafunika kukhala kobisika kumaso kwa mamembala ena, ndipo amene amafunika kukaona ndi aphunzitsi chabe. Pambuyo pace, mamembala amauzidwa kukaponya masankho mopyolera kuyika kamwala kacha mu thumba lomwe iyimirirako kwa munthu omwe afuna votera. Ngati mamembala onse atha kuponya mavoti, ophunzitsa amawerenga mavoti pochoza tumyala mu kathumba, ndiponso amasimikiza kuti tumyala tuja tulingana nambala ya mamembala onse omwe aponya masankho. Pomalizira pace, osunga makiyi amapasidwa makiyi atatu ya kuloko.
Kumbukirani, mungatambe kafilimu aka nthawi iliyonse momwe mufunira. Ndipo chonde onani kuti mamembala a mgulu lanu onse akhala ndi mpata woonerera kafilimu aka. Mungathe kusenzesa kafilimu aka ndi tumafilimu twina monga njira yophunzitsiramo magulu ena.